Bismillahirrahmanirrahim. Ngapain ngikutin gue? Nah, abang lagi ngapain? Orang KTI, gue lagi bingung nih. Emangnya ada apa sih? Ayo. Abang mukanya kelihatannya kayak orang kebingungan aja. Emangnya ada apa sih? Gue kagak tahu deh. Gue gak bisa ngomong. Emangnya kenapa? Duit penjualan kambing kong haji ada yang minta. Hah? Kurang ajar. Siapa sih orangnya yang berani cabut kumis macan? Biar yang beresin, bang. Sabar, I. Gue juga rasain. Ada yang kagak beres di kampung ini belakangan ini. Rakyat makin ciut aja sawenya. Tuan tanah makin lebar aja sawenya. Kagak ada satu manusia yang berani bantah. Gile gak lo? Penjajaran, Tuhan. Noh, lu lihat. Lu lihat nggak, noh, tuh patok? Nah. Kalau begitu, biar ayah aja yang cabut tuh patok, bang. Terserah lo deh. Gue mau lapor dulu, makong aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa susahnya sih nyabutin tuh patok? Bangsat, eh. Saya malu, Kong Haji. Masa disuruh begitu aja saya nggak becus? Ya, Noh. Mau dikata apa? Itu namanya sudah takdir ilahi kalau uang sampai dicolong orang. Ya, Kong. Duit saya juga ikut ambles. Boleh saya celengin sedikit demi sedikit? Maksud saya, buat persediaan saya kawin nanti dengan Aisyah. Maji. Itu sih lu gak usah takut, Tung. Kalau jodoh gak kemana, jodoh, maut, rezeki,
Itu takdir namanya. Iya, iya, iya. Masuk rukun iman yang kelima. Emangnya kong Haji lu gak ajarin? Masa gue gak ajarin? Jelek, jahat, baik. Udah kemauan Tuhan, Tung. Kita harus terima. Ya, Ma Haji. Saya permisi dulu, kong Haji. Iya, iya. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo mau kemana? Golok Bang Pitung ketinggalan semalam, Be. Ida anterin sekarang. Bang! Bang! Tunggu, Bang! Bang! Golok abang ketinggalan semalam, Bang. Terima kasih. Abang gak usah sedih. Kalau memang rezeki kita, pasti akan kembali. Itu buat presiden kita nanti. Sekarang ambles. Percayalah, Bang. Saya akan setia sama Abang. Kalau Aisyah dilamar orang kaya gimana? Abang pikir memang saya perempuan mata duitan? Enggak. Yang gitu dong. Syukurlah kalau begitu. Abang percaya sama kesetiaan Aise. Abang pergi dulu ya. Bang Pitung.